Нӕ дарддӕры кадртӕ дӕр баст сты Къостаимӕ, фӕлӕ нын сӕ журналист Хетӕгкаты Оксана рӕдауӕй ӕрбарвыста Хъӕрӕсе-Черкесийӕ, Лабӕйӕ. Ирыстоны номдзыд хъӕбулӕн дзы сарӕзтой номарӕн мадзӕлттӕ. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры аивадон разамонӕг Колыты Владиславы хъӕппӕрисӕй абон Хетӕгкаты Къостайы 113-ӕм азы мысӕн боны фӕдыл Ирон театры артисттӕ уыдысты Лабӕйы. Уым хъӕуы цӕрджытӕн бынӕттон культурӕйы хӕдзары равдыстой литературон-музыкалон программӕ. Ныхас дзы цыд Къостайы сфӕлдыстадыл. Мадзалы ма архайдта адӕмон зарӕггӕнджыты къорд Уацамонгӕ дӕр. Программӕйы ӕвӕрӕг у Ирон театры артисткӕ, режиссер Рӕмонаты Ритӕ. Лабӕйы культурӕйы галуаны къахӕрӕвӕрӕн нӕ уыд бынӕттон цӕрджытӕй. Уыдысты дзы куыд хистӕр кары адӕм, афтӕ кӕстӕртӕ дӕр. Байхъуыстой Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕм, йӕ царды алы рӕстӕджыты мысинӕгтӕм. Ирон театры артисттӕ ма сын равдыстой спектакль «Фатимӕ-йӕ скъуыддзаг дӕр. Кӕронбӕттӕны хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Хетӕгкаты Иринӕ ирон театры коллективӕн ракодта зӕрдылдарӕн лӕвар арфӕйы фыстӕгимӕ. Куы-иу райстой разӕй дзуапп, уӕд мӕ фыдгой комӕй-коммӕ хастой. Ӕнӕхъӕн фондзазы ныббыхстон. Ӕгӕр ма фӕдӕ, ӕгӕр. Ӕнцон нӕу мӕнӕн йӕ уыцы равзӕрст, фӕлӕ нӕ кӕнын хъаст. Нӕй уый гӕнӕн, нӕй уый гӕнӕн. Мӕ равзӕрст фӕндагӕн ӕвӕдза хъуамӕ скӕнис аргъ. Ды та, ды та абырӕгау удзӕдис кӕныс мӕйдаримӕ. Ӕрлӕуу! Ныр та фӕсхохмӕ. Хуссар Ирыстоны Гуырдзыстоны аххосӕй цы тугуарӕн цаутӕ ӕрцыд ӕмӕ дзы чи бацарӕфтыд республикӕйы уыцы зынгхуыст хъӕбулты нӕмттӕ хъуамӕ бахӕссой номарӕн чиныгмӕ. Ахӕм хъуыды фӕзынд Цӕгат Ирыстоны рауагъдад Иры разамындмӕ. Чиныгмӕ хъуамӕ бахӕссой историон ӕрмӕджытӕ, литературон уацмыстӕ, хуызистытӕ. Иудзырдӕй дзы ацы стыр бӕллӕхмӕ бар чи дары, уыцы ӕвдисӕнтӕ. Цӕмӕй хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонӕм, уый тыххӕй абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам рауагъдад Иры сӕйраг редактор, филологон наукӕты кандидат Техты Тамерланы. Тамерлан, дӕ изӕр хорз, гайттӕр ма нӕм саккаг кодтай. Кӕй зӕрый хорзӕх. Тамерлан, куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй уӕ рауагъдад ис Цӕгат Ирыстоны. Ӕмӕ уыцы хъуыды кӕдӕй куыд дӕм ӕрцыд уыцы хъуыды? Ахӕм номарӕн чиныг саразыны хъуыды хъӕппӕрис равдыстой фыццаджыдӕр нӕ рауагъдады директор Таутиат Хъазбег ӕмӕ не мкусӕг, не мхъуыдыгӕнӕг Зассеты Болат. Ирыстон иу у, Ирыстоны кӕцыфӕнды ран дӕр исты хорз хабар цӕуа, ӕвзӕр хабар цӕуа, нӕ хъысмӕт иу у, нӕ рыст иу у, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ацы проект саразын нӕ зӕрдӕ рыфтыди ӕмӕ нӕ ныфс ис, кӕй йӕ баххӕст кӕндзыстӕм, кӕй йӕ сӕххӕст кӕндзыстӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уымӕй. Ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны рауагъдадмӕ цӕмӕ, ома Цӕгат Ирыстоны рауагъдадмӕ хӕстӕй бар хъуыддаг уый тыххӕй, ӕмӕ махӕн Хуссаримӕ ис фидар бастдзинӕдтӕ, уыимӕ Хуссар Ирыстоны рауагъдадимӕ дӕр. Ӕмӕ ер афтӕ бӕлвырдӕй автор тыххӕй куы дзурӕм, мах арӕх мыхуыр кӕнӕм, мах арӕх рауадзӕм Хуссар Ирыстоны фысджыты уацмыстӕ дӕр, уым та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арӕх рауадзынц ардыгон фысджыты уацмыстӕ. Ма ахӕм хуызы бастдзинӕдтӕ ис, ӕмӕ гъер ацы проект дӕр уыцы бастдзинӕдтимӕ ӕххӕстӕй фидау, афтӕ зӕгъӕм. Цы проект ӕххӕст кӕнынмӕ хъавут, ӕрмӕджытӕ куыд, цавӕр хуызы сӕмбырд кӕндзыстут? Ацы хъӕппӕрисӕн йӕ мидис уый мидӕг и, ӕмӕ йӕ хӕдхуыздзинад уый мидӕг ис, ӕмӕ дзы хъуамӕ рауайа адӕмӕн, дзыллӕйӕн сӕхи фыст чиныг. Бӕлвырд авторӕй не скӕндзӕн, бӕлвырд аразӕг ын нӕ уыдзӕни. Авторӕн нӕ уыдзӕн. Нӕ уыдзӕн, фӕлӕ нӕ фӕнды афтӕ, цӕмӕй йӕ адӕм саразой сӕхӕдӕг. Алчидӕр Эросы хабӕрттӕн ӕвдисӕн чи уыди, кӕнӕ йӕ бинонтӕй кӕмӕн фӕхъуыдис, уыцы хабӕртты кӕнӕ уыцы тугуарӕны йӕхӕдӕг чи архайдта, уыдон хъуамӕ сӕхӕдӕг цыдӕр хуызы бацӕттӕ кӕной уыцы ӕвдисӕнтӕ мӕ сӕ махмӕ ӕрбарвитой. Мӕ сыл мах, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бакусдзыстӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ӕмӕ дзы рауайдзӕн иумӕйаг ӕмбырдгонд. Ма уыцы сӕхи цӕстӕй чи федта, уыцы адӕмӕй кӕцӕй хъуамӕ базоной, ома? Цӕмӕй йӕ базоной, уыдон уый тыххӕй фыццаджыдӕр мах радтам хъусынгӕнинӕгтӕ интернет-тыгъдады, алыхуызон сайтыты, алыхуызон Фейсбук-тетты дӕр уыдзӕнис уыцы хъусынгӕнинаг ӕмӕ нӕ ныфс ис, адӕмӕй уым кӕй бакӕсдзысты. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕуи мыхуыры органты дӕр уый тыххӕй цавӕрдӕр информаци ӕнӕмӕнгӕй лӕвӕрд цӕудзӕнис ӕмӕ йӕ Адӕмы бон фенын уыдзӕн, адӕмы бон бамбарын уыдзӕнис, цы нӕ хъӕуы, цы нӕ зӕрды саразын ис, уый. Чысыл раздӕр ӕй загътон, фӕлӕ ма дӕддӕр бӕлвырддӕр бафӕрсон, уыцы ӕрмӕджытӕ цавӕр ӕрмӕджытӕ дзы уыдзӕни мын афтӕ? Уыцы ӕрмӕджытӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ уой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, документалон ӕвдисӕнтӕ хъуамӕ уой, фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уой уӕрӕх чиныгкӕсӕджы чи хъӕуа, ахӕм ӕрмӕг. Хуымӕтӕг адӕмы тыххӕй очерктӕ сӕйрагдӕр хъуамӕ афтӕ уой. Ӕнцон кӕсӕн очерктӕ ӕмӕ хъуамӕ уыцы очеркты разына хуымӕтӕг адӕмы хуымӕтӕг, фӕлӕ стыр хъӕбатырдзинад. Ахӕм хуызы. Уыцы адӕм, дӕумӕ гӕсгӕ, разӕнгард уыдзысты мӕнӕ ацы хъуыддагӕй? Куыд сӕ сразӕнгард кӕнӕн ис ӕмӕ сӕ куыд хъавут сразӕнгард кӕнынмӕ? Уыцы зын уавӕрты чи уыдис ӕмӕ уыцы ппӕт хабӕрттӕ, уыцы хӕсты хабӕрттӕ, уыцы ныббырсты хабӕрттӕ йӕхиуыл чи бавзӕрста, уыдонӕн сӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы ногӕй ӕрымысын ӕнцон нӕ уыдзӕни. Фӕлӕ мах нӕ бон куыд уа, афтӕмӕй алкӕмӕн дӕр ӕмбарын кӕндзыстӕм, уыцы хъуыддӕгтӕ фидӕны фӕлтӕрты кӕй хъӕуынц, уымӕн. Цыфӕнды зынӕй дӕр сӕ куы мысой, цыфӕнды зынӕй дӕр уыцы чиныг арӕзт куы рцӕуа, уӕд фыццаджыдӕр Уый уыдзӕнис уый ӕвдисӕн, ӕмӕ Ирыстон кӕй фӕндӕр кӕд тырныдта ӕмӕ кӕй тырны сабырдзинадмӕ. Уыцы чиныг дӕр уымӕн ӕвдисӕн уыдзӕнис. Фидӕны фӕлтӕртӕ куы кӕсой, уӕд та мах уымӕй ныфс ис, сӕхицӕн хатдзӕгтӕ кӕй кӕндзысты ӕмӕ, чи зоны, Гуырдзыйы рдыгӕй дӕр, Ирыстоны рдыгӕй дӕр ахӕм тыхтӕ кӕй уыдзӕнис ӕмӕ ахӕм тугныккалд чи нал ӕруадза. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр искӕй ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстут ӕви уӕддӕр уӕхӕдӕг дӕр исты архайдзыстут, ома мӕ ныссарынмӕ, ӕрмӕджытӕ ссарынмӕ, зӕгъӕм? Куыд загътон, афтӕмӕй уал интернет тыгъдады радтам хъусынгӕнинаг. Гъер дарддӕр нӕхӕдӕг дӕр кусдзыстӕм, нӕхӕдӕг дӕр агурдзыстӕм ӕрмӕг. Ӕнӕмӕнгӕй агурдзыстӕм ӕрмӕг. Фыццаджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис мӕнӕ журналистты хсӕн дӕр ис ахӕмтӕ, уыцы цауты рӕстӕг уым чи фӕци, цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ уырдӕм чи бацыд ӕмӕ чи вдыста уыцы хъуыддӕгтӕ, зӕгъӕм, уыдон дӕр ссардзыстӕм нӕмӕнгӕй, уыдон дӕр бафӕрсдзыстӕм. Зӕгъӕм, чи ис сын ахӕм зонгӕтӕ мыййаг афтӕ? Ис цӕуыннӕ, ис, ацагурӕн ис, бафӕрсӕн и уыдоны дӕр. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нын уыдон дӕр ӕххуыс уыдзысты. Уӕдӕ ам адӕм, дам дзы бирӕтӕ цӕры ӕртӕккӕ Цӕгат Ирыстон, уыдон дӕр бацагурдзыстӕм. Адӕм кӕрӕдзийы фӕрцы сты. Фӕрсгӕ-фӕрсгӕ, уӕлдайдӕр Ирыстоны алцыдӕр ма алкӕй дӕр ссарӕн ис. Ӕмӕ сӕ агурдзыстӕм, ӕмӕ куыд загътам, афтӕ ӕмбарын сын кӕндзыстӕм, ацы проект цӕмӕ гӕсгӕ райрӕзынгӕнӕн хъӕуы, уый. Тынг хорз хабар, ӕнӕуи уый хъӕугӕ хъуыддаг у, нӕуи Тамерлан. Уый тыххӕй у хорз хабар. Бӕргӕ куы нӕ рцыдаид, фӕлӕ иугӕр цыд, уӕд та йын историон ӕгъдауӕй. Кӕд райдыдтат ацы куыст кӕнын, нӕуи мӕн ацы? Рӕсугъд хӕрзӕрӕджы райдыдтам. Мӕнӕ нырма, ӕвӕццӕгӕн, иу къуыри размӕ. Хӕрзӕрӕджы райдыдтам ацы куыст кӕнын, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цавӕрдӕр хатдзӕгты тыххӕй дзурӕн нӕма ис, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цыбыр рӕстӕгмӕ хъуыддаг йӕхӕдӕг йӕхи Интернеты тыгъдады уый кӕм социалон хуызӕгты? Ӕнӕмӕнгӕй социалон хуызӕгты дӕр, кӕцыдӕр телеуынынад дӕр цалдӕр сайтимӕ ныхасгонд дӕр стӕм, уыдон дӕр хъуамӕ уыцы хъусынгӕнинаг радтой. Ӕмӕ уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, цыдӕр дзуапп уыдзӕни адӕмы рдыгӕй дӕр. Ӕрмӕстдӕр уыцы цаутӕ чиныджы хуызы равдисдзыстут ӕви ма ӕндӕр хуызы, электрон хуызы нӕ, зӕгъӕм, уыдзӕни афтӕ? Ацы чиныг афтӕ скӕнын. Ацы чиныг коммерцион нӕу, ома мӕнӕ ӕхца бакусыны охыл кӕй уадзынц, ахӕм литературӕ нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах ӕппӕт хъарутӕй дӕр бацархайдзыстӕм, цӕмӕй кӕйдӕриддӕр хъӕуы, уыдонмӕ бахауа. Кӕй хъӕуа электронон хуызы, уый райсдзӕн электронон хуызы, кӕй хъӕуа, афтӕ чинджы хуызы самал кӕнын, ӕнӕмӕнгӕй уый къухы дӕр бафтдзӕнис. Ӕмӕ цавӕр мадзӕлттӕ ис, цӕмӕй мӕн электронон хуызы та йӕ куыд ис скӕнӕн? Электронон хуызы ратдзыстӕм ӕй, зӕгъӕм, интернет дӕр, кӕцыдӕр сайтыдтӕ дӕр ӕй раттӕн уыдзӕнис. Уый тыххӕй бӕлвырд хъуыды кӕнӕ, зӕгъӕм, рауагъдадӕн йӕхи сайты уыдзӕни, ме уырдыгӕй лӕвар райсӕн уыдзӕнис, кӕй хъӕуа, уый. Кӕнӕ ӕнӕхъӕнӕй, кӕнӕ цыдӕр скъуыддзӕгтӕ, ууыл дӕр бӕстон ахъуыды кӕндзыстӕм, уыцы фӕнд дӕр нӕм ис. Ну, мӕмӕ гӕсгӕ электрон хуызы куы рацӕуид, уӕд хорз уаид, уымӕн ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр бирӕ ирон адӕм цӕры ӕмӕ уыдонӕн дӕр цымыдисаг уаид бакӕсын. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны канд бынӕттон цӕрджытӕ нӕ тох кодтой хӕдбардзинадыл, бирӕ республикӕтӕй сӕ ма тындзыдтой ӕххуысмӕ, уӕлдайдӕр Цӕгат Ирыстонӕй дӕр афтӕ. Афтид уыдоны нӕмттӕн дӕр дзы уыдзӕн бынат, йӕ уый мӕ фӕнды базонын. Мӕнӕ фӕсарӕнтӕй чи рбацыди, ома Уӕрӕсейӕ дӕр, ӕндӕр регионтӕй дӕр чи рбацыди, уыдонӕн дӕр дзы бынат скӕндзыстут. Ӕнӕмӕнгӕй дзы уыдзӕнис бынат, уыдон дӕр ссардзыстӕм. Ӕртӕккӕ Хуыцауӕй разы ацы интернет чи, уый кӕимӕ фӕнды, кӕмфӕнды дӕр бастдзинад скӕнынӕн фадат дӕтты, фадӕттӕ дӕтты. Стӕй нӕуи дӕр ссардзыстӕм сӕ ӕнӕмӕнгӕй, ӕмӕ дзы уыдоны мысинӕгтӕ дӕр уыдзысты. Кӕд уыди, зӕгъӕм, ахӕм цавӕрдӕр хорз ӕрмӕджытӕ цыдӕр журналты кӕнӕ цыдӕр газетты, фӕсарӕнты дӕр, ӕмӕ бахӕссинаг сты, бахӕссынаккаг сты уыцы чиныгмӕ, уыдон дӕр ӕнӕмӕнгӕй мах самал кӕныстӕм ӕмӕ сӕ уыцы чиныгмӕ бахӕсдзыстӕм. Ныртӕккӕ уым исты материалтӕ ӕрбацыди, исты ӕрмӕджытӕ уым иу къуыри йеддӕмӕ нӕма райдыдтат уыцы куыст кӕнын бар нӕй, фӕлӕ уӕддӕр. Бӕлвырд ӕрмӕг ницыма ис, фӕлӕ нӕм дзырдтой, цалдӕр адӕймаджы нӕм дзырдтой, ныридӕгӕн фӕндыди сӕ бӕстондӕр базонын хабӕрттӕ, куыд у, цы у, чи йӕ хъуамӕ араза, мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, автор чи уыдзӕни, кӕнӕ ӕрмӕджытӕ бӕлвырдӕй чи фыссдзӕнис, ӕмӕ сын уыдонӕн бӕстондӕр бамбарын кодтам, зӕгъгӕ, мах фӕнды сымахӕй уал цавӕрдӕр ӕрмӕг райсын ӕмӕ дарддӕр уыцы ӕрмӕгимӕ кусын. Афтӕ махмӕ кӕсы хуыздӕр ӕмӕ растдӕр. Бузныг, бузныг, Тамерлан, цы арфӕйаг хъуыддагыл хӕст стут, уый уын бантысӕд уӕ къухы, уый тынг хъӕугӕ хъуыддаг у. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ абон нӕм студийы уыдис филологон филологон наукӕты кандидат ӕмӕ рауагъдад Иры сӕйраг редактор. Стыр бузныг дын, Тамерлан, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ уазӕгуаты. Бантысӕд. Бузныг сымахӕн дӕр, ӕнтыстджын.